Bisingo sir. Bo jokhon haphaikha, bono khachigwi haphaikha. Bo. Oro bo khachigo, dutala jaga bo khachigwi haphaikha. Oro bo haphaikha. এটা 3:30 পর্যন্ত আমরা ট্রেনিং দিয়েছি, একসাথে করছি 5 দিনে। তো তাই স্কুলে গেছে। আপনারা থাকেন এইভাবে, রুম সব অপরিষ্কার। সারাদিন থাকলে এইভাবে হয় কেন? এখন তো গার্ড আছে, সব তিনজন সিকিউরিটি আছে, পরিষ্কারেরও সুবিধা। এটাও জানেন না আপনারা? কোনো কি আসতো? না, baida. Kundang tini. Kaham no thango. Ma jaga. Kep tong, kep re. Ha? Amar maisara da phai kalo. Tuition pori tongo. Sudo student no, single student na. Koijon tongno rok tam total? হ্যাঁ? ওয়ার্ডেনের কাছে তো মোবাইল, মানে কোনো পারমিশন নাই। যদি হয়, আজকের বাদে কয়েকদিন পরে আমি আসবো, আইয়া সেরা আমি সব সার্চিং করবো, ঠিক আছে? Buji baikha? Mobile kebo use khaimaya. Nukhra bole ang sara Tripura guriwi mobile seize khai tongmani. Bwskango Rajnagar o 60ta mobile ang seize khaikha. 60ta mobile. Bwrwi rokni thani 60ta mobile. Ma phainai, ma nai phainai. Nukhra bole bwtwi khe nungra khai tongnai. Ang oro phaijaya kota, phainani hwn tongmani. Belai kha khamjak. Ang tini sapungno ang hostel visit o thangmani. Emon somoi khwnakha ang aphuru Khowai Champahoro ang aphuru hostel o tongmani. Je cherai masa B R Ambedkar, o jaga chini bwrwi bwsarok porimani jaga, kaisa chini cheraino, ani bwsano, Dumasorani Johor Debbarmani bini bwsajwk, class 11 o pori tongo, Bijoy Kumar Girls School o. Belai ang kabu, belai ang kha khamkha. Karon o cherai rokno ang chikon chikon nukha, borok bini bupha song bai, bini bongno rogo ang agi, ang je somoi ang politics phaiya sini, ang jokhon business khai phuru, Johor ani logi, ani pura ano ani yagra yak tongmani bo khwnawi ang ekdom bwkha bai thangkha. Aboni bagwino tongmani ang tak sokpaikha o jaga. Ang ani department no sajoknani bagwi agami dino kisu dinni bisingono ang naimani je doti doti no khaiwi je hostel super, hostel o security alada, mane hostel ni bagwi ang khainani nai tongo, kintu durbhagyo bosoto o cherai mwswk kaham tini o swngcharno yakai thangkha. Belai kosto nango, belai dukho nango. Agami din chwng chethorna nainai, bahai khe wngkha, tamo wngkha, chwng chethorna naimo. Bo ni pore chwng naimani pore chwng yapri rok. Belai belai hambai. Sir, o hostel o khai mobile allowed to de tong? Norok joto media no saimano, joto media no nukna je kuno hostel o kuno mobile allow kwrwi. Kisudin swkang norok joto media rok nukha je Khowai Rajnagar ni Tulasikhon ni Ekolobya school o jokhon searching khai phuru, bwrwi cherai ni jokhon mobile searching khai phuru, borok ni searching khai phuru mobile mankha. Joto mobile no seize khaijakha, close khaikha. Jotono ang message rio, norok bisingtwi bo ang message rio. Joto guardian rok thani ang message rio je cherai khwnani bobisot khainani bagwi mobile kaham, mobile hamya. Mobile kaham digi thangkha kaham, hamya digi thangkha hamya. Aboni bagwino kuno hostel o kuno mobile allow kwrwi. Ang jotono no ang koyo, norokni bisingtwi khaiwi. Khumulwngo thangkha, Khumulwngo same gothona, mobile rokni bisingtwi gothona. Joto guardian, joto porinai, joto ani rangchakni khajani takhuk tei bukhuk song. Cherai khwnai rokno mobile ta ridi. Cherai khwnai rokno mobile o pora suna nosto wngo, tei cherai khwnai bo nosto wngo. Aboni bagwino ang nainai, tamni karone o jaga khai mobile borokno search khaiwi bongni mobile rokno nahaiya, mo ang nainai, mo jodino kebo jodino o jaga tongkha khai mo yapri romjaknai.